Baibal hmun hnih ah ka van rel hmasa lai. A pakhatnak i rel ka duhmi cu Exodus dal 30 le dal 3 caang 12, caang 14 le caang 15nak kha ka van rel lai. Moses nih Bawipa cu a thawh i, Hi mi hna hi kha ram ah khan kalpi hna tiah na ka ti taktak. Asinain ahodah ka sinah na kalter lai ti kha na ka chim lo. Bawipa nih cun a thawh i, Na sinah keimah ka kal lai i teinak kan pek lai, a ti. Moses nih cun ka sin i na kal lo ding ahcun hi hmun hin kan thawhter hlah. Kan sin i na kal lo ding ahcun hi hmun hin kan thawhter hlah. A dang pakhat ka van rel ṭhan rih lai. Luka thawngṭha dal 8 caang 22 in 25 tiang ka van rel lai. Nikhat cu Jesuh kha zultu hna he lawng chungah an lut i annih cu a thawh hna i, Tili khatlei ral ah khin va kal u sih, tiah a ti hna. Cucaah an i thawh. Lawng in an kal lioah cun Jesuh cu aa hngilh. Thlitu fak ngai in tili cungah cun a rung hrang ciammam i lawng cu ti khah hnik aa zal i an thin a phang ngaingai. A zultu hna cu Jesuh sinah khan an ra i an hlauh i, "Saya, saya, kan thi dengmang ko hih," an ti. Jesuh cu a hung tho i thlitu le tilet cu a cak hna. Thlichia cu a dai i zeizong vialte dai zirziar in a um. Cun a zultu hna cu a thawh hna i, "Khuazei ah dah nan zumhnak cu a um kun?" tiah a ti. Sihmanhsehlaw annih cu an khuaruah a har i an thin a phang i pakhat le pakhat cu, "Hi pa hi aho hen a si? Thlichia le tilet hna nawl a pek hna i an ngaih ko dah ngai," tiah an i ceih. A donghnak le pathumnak ah van rel ka duh ṭhanmi cu Filipi dal 4 caang 12 in caang 13 ka van rel rih lai. Filipi dal 4 caang 12 in caang 13. Herhbau in um kha zeidah a lawh ti kha ka hngalh. Cun a hlei a hluat in ngeih kha zeidah a lawh ti zong kha ka hngalh. Cucaah khuazeika hmanh ah zeitik caan paoh ah ka paw a khim ah siseh, ka rawl a ṭam ah siseh, tam tuk ka ngeih ah siseh, tlawm tuk ka ngeih ah siseh, lungsi hnangam tein um kha ka thiam cang. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna. A biathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Dawtmi nu le pa, u le nau hna, Pathian dawtnak le lamhruainak thawngin 2020 mengtung kan lonh i 2021 mengtung kum thar chungah nihin cu an i thumnak kan hong luh a si. Pathian bia Baibal chungah ṭahnak hla dal 3 caang 40 ah kan hmuhmi cu kannih nih kan lam kha zoh ṭhan hna u sih law Bawipa sinah kir ṭhan u sih. Kannih nih kan lam kha zoh ṭhan hna u sih law Bawipa sinah kir ṭhan u sih a ti bantukin 2020 kan ratnak lam kha van zoh ṭhan cio hna hmanh u sih. Micheu cu zurit sabah bu in tlu tlu rilril bu in 2021 kum thar a lut i a phanmi zong kan um ko lai. Cu bantukin micheu cu zawtfah damlo bu le ngaihchiat mitthli tlaknak le thihnak lohnak tong bu le thihnak zun tuar bu in a lutmi le kum thar a phanmi zong kan um ko lai. Micheu cu sifah retheihnak le sunghzatlaknak a phunphun he kum thar a hong lutmi zong kan um ko lai. Micheu ve cu kum thok kum hram thok in Bawipa ai sawm i lunglawm ngai le hlawhtling ngai in thong hnih le kum 20 le kum khat kum thar chungah a lutmi zong kan um ko lai. Kan zawhmi lam ai khat nain kan kar hlan ning le kan tonmi thil cu ai dang cio ko. Cucu a tling lomi vawlei ah a tling lomi minung kan nunnak le kan sining a langhtertu thil pakhat a si. Dawtmi u le nau hna, Zeikhom hmanh siseh law kanmah le kan sining cio le kan kar hlan ning cio in thong hnih le kum 20 le kum khat kum thar kan luh kan phak khawh hi Bawipa dawtnak le a vel thawngin a si caah Bawipa ah i lawm ko hna u sih. Salm number 50 caang 14 ahcun Pathian sinah lawmhnak chim cu nan raithawinak siseh law lianngan bik cu kan in pek lai tiah nan i kammi pekchanh awk vialte kha pe ṭhan ko u tiah A ti bantukin thong hnih le kum 20 chungah Bawipa umpi lamhruainak le thong hnih le kum 20 le kum khat kum thar chung i a kan luhpinak lunglawmhnak cu tuchun caan ah hin kan thinlung dihlak in siseh kan ngaihchiah kan chawva cheuhra cheukhat thawhlawm a phunphun in Bawipa sinah lawmhnak chim hmasat hna u sih ti hi a dotkhatnak ah chim le sawm kan duhmi hna a si. Dawtmi u le nau hna, a dot hnihnak ah chim ka duhmi cu thong hnih le kum 20 le kum khat mengtung thar kum thar kan khual lam ah hin Bawipa he ai thawh i a kalṭimi zumtu chungkhar Khrihfabu miphun si hna u sih ti hi chim ka duh. Pathian nih Moses sinah ka mi Israel mi hna hi Izipt ram in na chuahpi hna lai i ka kamhmi hna ram Kanaan ram ah na luhpi hna lai tiah a ti tikah Moses nih Pathian sinah a timi cu cuticun a si ahcun ahodah ka sinah na kalter lai tiah biahalnak a ngeih. Pathian nih a lehmi cu atu nai ah Baibal caangthim kan rel bantuk khan Bawipa nih cun a thawh i na sinah keimah ka kal lai i teinak kan pek lai a ti. Na sinah keimah ka kal lai i teinak kan pek lai a ti. Moses nih cun kan sin na kal lo ding a si ahcun hi hmun hin kan thawhter hlah tiah a ti ve. Pathian bia bangin Moses nih Israel mi cu a hruai hna. Faro kut in a chuahpi hna. Pathian nih Moses sinah le Israel mi hna sinah a umpi hna. Chun ah minmei tom in lam a hruai hna i zan ah meiceu in lam a hruai hna tiah Pathian bia Baibal nih a kan chimh. Cuticun Israel mi hna cu Izipt sal in Moses hruainak in an chuak i ramcar chungah an kal. Rili Sen kha an tan. Thinphang ngai in har ngai in an hnulei in Faro ralkap nih an dawi hna, an phanh dengmang hna. Sinain Pathian nih khuaruahhar in an sinah a umpi hna i cuticun Rili Sen kha an tan khawh ti kha kan hmuh. Cu hnuah cun kal ṭhan i Cerh kha timi tikha cerh an phan. An ti a hal tuk, tidin an duh. Cu ti cu ti an hmuh tikah ee an ti an a lawm tuk. Ti cu an van din ciammam i a khat khawh chung in a kha i cu ti cu din khawhmi ti a si lo. An vui an vai, an awlok a chong, an van a sang. Sihmanhsehlaw cu ti kha cu Pathian nih khuaruahhar in rian a ṭuan i a thlummi ti, a thaw tukmi ti ah a canter ṭhan ti zong kha kan hmuh. An rawl a ṭam, an ti a hal. Rawlṭam tihal in an van um ṭhan tikah Pathian nih van in manna le nimte a pek hna i cuticun a cawm hna ti zong kha kan hmuh. An kal i Amalek mi he an i do. Amalek mi an dohnak hna zongah cun Pathian nih a umpi hna ti kha kan hmuh. Pathian le Moses bia an rak i chimh lio le an rak i chawnh lio ah khan Moses nih ahodah ka sinah na kalter lai a ti. A Bawipa Pathian nih a lehmi cu keimah nih na sinah kan kalpi lai, teinak kan pek lai tiah a ti. Pathian nih Moses sinah a biakam ning tein Moses nih Israel mi hna a hruainak ah hin harnak, lungretheihnak, thinphannak, rawlṭamnak, tihalnak, raldohnak, raltu dotu a phunphun an tong, an tuar. Sihmanhsehlaw Pathian nih a biakam bantuk tein Moses sinah a umpi i Rili Sen in luatnak tan khawhnak a pek hna i cerhkha zong kha tikha zong kha tithlum ah a canter i mana le nimte zong kha a pek hna i pawkhim tein a chiah hna i cuticun an ral Amalek mi hna zong kha a dohpiak hna ti cu Israel mi hna tuanbia ah kan hmuhmi a si. Moses cu a tar ngaingai cang i amah a chawngtu dingah Moses a sal Joshua kha Pathian nih a thimpiak ti kha Moses a chawngtu ah a thim ti kha kan hmuh. Pathian nih Moses chawngtu ah Joshua a thim tikah Joshua sinah zeitindah bia a chim ti ahcun na nun chung vialte ahohmanh na hmai i a dir khomi an um lai lo. Moses sinah ka um bang khan nangmah sin zongah ka um lai. Kan deuh lai lo i kan hlaw fawn lai lo. Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um tuah. Zeitintiah an pupa hna sinah pek awk in chiat ka rak ser cangmi ram hi hi mi hi na coter hna lai. Moses sin i a chim bantukin Joshua sin zongah Moses sin i ka rak chim bantukin na sinah ka um lai. Israel mi cu kamhmi ram hi ram hi na coter hna lai a ti. Moses ka sal nih nawl an pekmi phungbia vialte ningin ralring tein tuah awkah a ṭhawn bel ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Khuazeika na kalnak hmanh ah khua-awng na pemhnak hnga orhlei ah siseh, kehlei ah siseh, i mer hlah. Hi phungbia cauk nih hin na ka kha chuahtak hlah seh. Sihmanhsehlaw a chungah aa ṭialmi vialte ningin tuah awkah ralring tein na um nakhnga chunzan in mah cucu na ruat lai. keimah nih nawl kan pek a si lo mei? Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um tuah. Na thinphang hlah, na lung zong dong hlah. Zeicahtiah Bawipa na Pathian cu khuazeika na kalnak hmanh ah na sinah a um ko, tiah Moses a chawngtu Joshua sin zongah Pathian nih Moses sin i a chim bantuk ṭhiamṭhiam in bia a chimmi kha kan hmuh. Cuticun Joshua nih Israel mi cu a hruai hna. Jordan tiva kha leiro cungin an tanpi hna. Pathian nih a umpi hna. Jericho kha an tei. Ai khua kha an tei. Amor mi kha an tei hna i cuticun siangpahrang pakhat hnu pakhat in an tei hna i Pathian nih a kamhmi hna ram Kanaan ram ah cun an lut i an co ti kha kan hmuh. Dawtmi nu le pa, u le nau hna, Moses nih Bawipa, hi hmun in nangmah nih na kan kalpi lo ding a si ahcun hi hmun hin kan thawhpi hlah, a ti. Pathian nih a timi cu Moses, keimah nih kan kalpi lai i teinak kan pek lai, a ti. Pathian nih a bia bantuk tein a kalpi hna, lam a hruai hna, teinak a pek hna ti kha Israel tuanbia kan zoh tikah kan hmuhmi a si. Luka thawngṭha Dal riat chung i ka van relmi kha kan Bawipa Jesuh Khrih le a zultu hna khual an tlawnnak a si. Bawi Jesuh le a zultu hna cu lawng in tili ral khattelei ah kal dingah khual an tlawng. Bawi Jesuh cu lawng hnulei te ah a it, aa hngilh. Cu lio ah cun thlichia a hrang, tilet a tho. A zultu hna cu awlokchong vansang in thinphang thlalau in an um. An lungre a thei tuk. Saya, saya, kan thi dengmang ko hih, tiah Jesuh kha an va ṭhangh. Jesuh cu a hung tho i thlitu le tilet cu a cak hna i thlichia cu dai zirziar in an um ti kha Baibal nih a kan chimhmi a si. Dawtmi nu le pa, u le nau hna, nihin hi thong hnih le kum 21 kum thar kan hong lut i an i thumnak kan hong phak a si. Thong hnih le kum 21 kum thar chungah zarh hmasa bik kan van hman a si. A tang rihmi kum thar chungah ni 362 kan nei rih. Hi kan kalnak ding lamthluan kum thar chung i kan kalnak ding khual lam ah hin Bawipa he kan kalṭi hi a biapi tuk. Bawipa hi sawm ve hna u sih. Moses nih Bawipa nangmah nih na kan kalpi lo ding a si ahcun hi hmun hin kannih cu kan thawhter hlah a ti. Tuchun caan ah hin Moses bantukin kannih zong nih Bawipa kum thar chungah hin nangmah nih na kan kalpi lo ding ahcun hi hmun hin kan thawhpi hlah kan ti ve awk a si, kan ti ve ding a si. Nunnak le thinlung taktak in Bawipa a sawmmi hna sinah cun Bawipa nih a umpi hna, Bawipa nih a thawhpi hna, Bawipa nih a kalpi hna, teinak a pek hna, an ral a teipiak hna, ti le rawl in a cawm hna, hlawhtlinnak a phunphun a pek hna. Bawi Jesuh zultu hna nih Jesuh an va ṭhangh tikah Bawi Jesuh nih a tho i thlichia le tilet cu a cak tikah dai zirziar in an um a ti. A zultu hna thinphang thalau i an umnak in cuticun lungdaihnak hnangamnak an hmuh. Bawi Jesuh nih a zultu kha a mawhchiat hna, a sik hna. Nan zumhnak a va tlawm hringhran dah a ti hna. Bawi Jesuh nih a zultu a mawhchiatmi hna hi an va ṭhangh ruangah khan a si lo. Jesuh nih a zultu a mawhchiat deuhmi hna cu thinphang tuk i an um kha a si. Zeicahtiah nan lawng chungah nan sinah ka um ko nain ziah cu tluk lawmmam cun nan thin a phan ti hi Bawi Jesuh nih a mawhchiatmi hna a sikmi hna a si. Dawtmi nu le pa, u le nau hna, Thonghnih le kum 21 kum thar zong ah hin minung nih cun tluang tein kum thluan chuak kal usih, zaw hlah usih, dam usih, kan rianṭuannak kan thil tinak kip ah hlawhtling usih, ngaihchiatnak um hlah seh, ṭahnak um hlah seh, mitthli tlaknak um hlah seh, hlawhtlinnak teinak lawngte hmu usih ti hi cucu minung nih kan duhmi a si. Sihmanhsehlaw thong le kum 21 kum thar chung zongah hin ngaihchiatnak a um ko lai. Nihin hrimhrim zong hi kan Khrihfabu chungah atu hi Kan dawtmi Pu Kap Luai nih hi vawlei nunnak in a kan liamtak i atu hi ruak he kan um lio caan a si. Cucaah cun a ra laimi caan zongah hin hrial kan duh len zongah kan hrial khawh lomi cu thihnak le i ṭhennak kan hrial kho lai lo. Zawtnak kan hrial kho lai lo. Ngaihchiatnak zong kan hrial kho hlei lai lo. Vawlei a si caah ngaihchiatnak lunglawmhnak ai cawh ko lai. Teinak le sunghnak zong hrihrual bantukin ai hrual i ai cawh ko lai. Lunglawmhnak kan ton caan a um ko lai. Ngaihchiatnak kan ton caan a um ko lai. A biapimi cu zeidah a si ti ahcun Bawipa he kan kalṭi tu hi a biapi. Ngaihchiatnak le lunglawmhnak, sunghnak le zatlaknak, teinak, harnak, a phunphun ai cawhmi vawlei kan khual lam ah thonghnih le kum 21 kum thar kan khual lam ah hin a biapimi cu Bawipa he kan kalṭi. Bawi Jesuh Khrih kan sawm i kum thar lamthluan ah hin amah he kan kalṭi tu kha cucu Baibal nih a kan duhpiakmi, a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun kum thar kan kalnak lamthluan ah hin minung cu vawlei ah hin tilawng in rili ah khual a tlawngmi bantuk kan si. Bawi Jesuh le a zultu hna rili ral khattelei ah lawng in khual an tlawn bantuk a si. An lawng chungah Bawi Jesuh Khrih rak um hlah seh law zei dirhmun khi dek an phak hnga. Cucaah cun dawtmi nu le pa u le nau hna, thonghnih le kum 21 kum thar kan kalnak khual lam ah hin na nunnak lawng chungah ka nunnak lawng chungah kan innchungkhar lawng chungah na innchungkhar lawng chungah kan Khrihfabu lawng chungah kan ram le kan miphun lawng chungah Jesuh luhter ve hna u sih. Bawi Jesuh sawm hna u sih. Amah kan Bawipa Jesuh Khrih hi kan nunnak lawng chungah a um ve ko ahcun kan hrial khawh lomi thlichia le tilet tong ko hmanh u silaw Jesuh kan lawng chungah a um i Jesuh kan ṭhang ahcun cu thlichia tilet vialte ṭahnak le mitthli tlaknak ngaihchiatnak sunghzatlaknak vialte a ca khotu, a donghter khotu, a tei khotu, teinak a kan pe khotu cu amah kan Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng hi a si. Dawtmi nu le pa, u le nau hawikom dawt hna. Cucaah cun thong hnih le kum 21 kum thar kan kalnak ding ah hin Bawipa ngaihchiatnak kan tonter hlah ti hi kan thlacamnak si hlah seh. Bawipa sunghnak kan tonter hlah ti hi kan thlacamnak si hlah seh. Bawipa kan tonmi thil kip ah hin nangmah he a tong i teitu kan si khawh nakhnga nangmah nih lam kan hruai ko ti tu hi kan thlacamnak siseh. Filipi dal li cang 12 cang 13 kan van relmi ah khan mithiang Paul nih cun herhbau i um kha zeidah a lawh ti kha ka hngalh. Tam tuk neih zong kha ka thiam i tlawm tuk neih zong kha ka thiam. Cucaah cun zei bantuk dirhmun, zei bantuk caan zongah hin lungsi hnangam te i nun kha ka thiam cang. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin zei thil hmanh hi hong chuak hna sehlaw ka ton khawh ko hna, ka tuah khawh ko hna, a ti. Dawtmi nu le pa, u le nau hna. Cucaah cun Moses nih Bawipa nangmah nih na kan telpi lo, na kan kalpi lo ding ahcun hi hmun hin kan thawhpi, kan thawhter hlah tiah a ti bantukin tuchun thong hnih le kum 21 nithumnak zarhkhatnak kan van phak lio ah hin Bawipa sawm hna usih. Bawipa nihin ni hin nangmah nih kan thawhpi. Kum thluan chuak in lam kan hruai. Teinak kan pe. Kan tonmi thil kip ah hin teitu kan si khawh nakhnga na ṭhawnnak in kan umpi lam kan hruai hram ko ti hi kan thlacamnak siseh law cuticun Bawi Jesuh Khrih cu kan nunnak lawng chungah kan innchungkhar lawng chungah kan Khrihfabu lawng chungah kan khua le kan ram kan miphun lawng chungah Jesuh hi luhter ve hna usih law kan tonmi thil kip hi Khrih ṭhawnnak in teitu a simi zumtu pakhat cio si hram usih ti hi tuchun caan ah Pathian bia in sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.